Hnuoi le van inremna van tieng ri chu. Hnuoi le van inremna ding, beramte hmel hem lo ni ding chun, van mipuihai laia tling zo an um naw a. Hnuoi mihriemhai lai khawm tukhawm an um nawh. Thilthawhai bung 4 chang 12. Midang tu kuoma khawm sandamna a um nawh. Van khup hnuoia khawm mihriem hming sak lai a mi sandam ding hming dang hrim an um nawh, a ta. Chuleiin Pathien Naupa ngei chu mihriemhai anga hung pieng chu thaw makmaw a ni tak leiin, zawlneihai hril lawk angin Bethlehem khuoa chun a ran bu pekna thlenga chun a hung zal ta a nih. Van Lal nau pieng zan chun tukhawma an hriet naw leiin, mihriemhai chu hrepuitu dingin an ṭul tlat leiin, chu sin thaw ding chun hotu le mi lien, mi lal an tam vei leh, mi hnuoihnung lemhai chu van mihai bawk chun an hung thlang nawk ta a nih. Nang le kei hi teh, iengkhawm ni lo, hriet khawp lohai Lalpan a mi la zuk hriet vawng vawng el hi i ngaituo hlak am? Korinth khatna bung 1 chang 26-a ei hmu a. Unauhai, a kona cheu hi ngaituo ta u. Tisa tienga mi var tam takhai, mi hrat tam takhai, mi ṭha tam takhai ko an ni naw zie hi. Chang 27-a, nisienlakhawm Pathienin khawvel thil invethai chu a thlang lem a, mi varhai chu a sukmualpho theina dingin, iengkhawm lohai hmangaina lei chauin van tieng ri ei zuk hriet bik el hi ei va hang vang nei de aw. Juda bung 1 chang 9 chun, unau daikil kara mi chu chawimawia a um leiin lawm raw se. Hriet khawp lohai, daikil kara umhai, van tieng ri hre theia hmangaina lei chauha ei hang um el hi a va hang ropui de aw. Amen. Van tieng ri hang fe pei ei tih. Berampuhai kuoma chun Gabrielin mi tin ta dingin chanchin ṭha lawmum a hung intlun ta a. Sermon tawi fel tak el a hei hril zo charin, van mipui hlasak pawlhai chun hla an rem ve nghal a. Luka bung 2 chang 13 le 14-a. Chun kar lovin vantirko kuoma chun vana mihai mipui an hung um ta huk el a, Pathien an inpak a. Chunghnung taka Pathien ropui tak raw se. Hnuoi chunga a lawm em em mihriemhai kuoma inremna thu inleng raw se, an ti a, tiin hla ri a suok ṭan nghal a nih. Inremna ra chu. Remna chanchin ṭha neitu le dawngtuhai inremna ra chu. Tawite chauin aw. Inremna ra nei chengtuhai ruok chun inremna siemtu Isua khan iengkim a um ti an hriet chieng leiin, an ni theina ni lovin hadam takin an um lem hlak a nih. Ṭitna le ringhlana-hai a bo a, an hratna le an thilthawtheina chu Isu Krista ringnaa innghat vawng a ni leiin, inremna ra chu an chen lem hlak a lo nih. Krista thlarau nei nawtu ta ding chun inremna ra hi chu thil thei lo a nih. Mi ka rem an hang ti de khawmin an ṭhatna tarlang hi an nuom an nuom nawk hlak a nih. Inremna chu an nuna a cham sawng thei tak tak ngai nawh. Chuleiin ringtu chungtieng vantieng ri hritu tak takhai chun an sung tieng thlarau sinthawtu chun remna palai sin a thaw lem hlak a nih. Annawleh khawm Rom bung 12 chang 18. A thei phawt chun nangni tieng bek mi po po le inremin um ro, ti a ni nawk a. Mi remin um naw inla khawm, ringtuhai chun eini tieng bek ti hi a la ni tho tho a nih. Mathai bung 5 chang 9. Inremna siemtuhai chu an ham a ṭha, Pathien nauhai tiin an la um ding a ni si a. Amen. Hnuoi le van inrem ta lova, remna sin hung thawtu Bethlehem le Kalvari inkara mi zawng suoktu, remruottu remruot anga van lal remnawhai chu thina a inthokin thi hnina chu an la chang ngei ding a ni si a. Remruottu van lal remtuhai chu van Jerusalem thara chun khawvel nun nghawk a um, a la tawp thei hlimnahai khawm ti ta lovin, kumkhuo tluongin chawl lem tang an tih. Bethlehem ei hriet ve dinga ṭha, bohmanghai zawng dingin, Eden suolna leia tlu tahai, thina thim hnuoia intanghai, hringna thar an neina dingin Lal Kristan a hawng nawk tah. Eden thara ei lutna dingin, Hallelujah tiin sak ei tiu. Ei chatuon ram an lang, mi tin ta dinga a hawng a nih. Lalpan ngaituhai a thar takin malsawm raw se cheu.